Zuɣu yi bara di churi doojibu to pam, dinzuɣu a yi mali misa yi bu a yiŋa ma ka so n-yɛn yɛli naan yɛli pabigi. Man je so n paɣa ŋɔ maa ŋun ka n bɔra. Ti mi ku kpe yili ŋɔ. O ŋuhiri o noli ka bua yɛn nyo a nyirigi maa. Ka m ma ni o ni fiisi ni o yɛli ma ka a gba yɛn ŋuhi ma ni o yɛli ma ka a Subhanallah. Dinzuɣu a yi mali misa yi bu a yiŋa ma ka so n-yɛn yɛli naan yɛli pabigi, bɛ teerila bidibigi yɛla zabili yi ti niŋ, ka teei ninchɔɣiŋgu yɛla dabisi shɛli sakoro yi ti guui. Fita tuma ni ka ti daa mi Ibu ka o ti zani bɛ yini yɛli ni bɛ bahi ba la tuma. O paɣa maa mi ŋuna yo la yoli. Nyama, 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 ba tuma zuɣu ka tiri ka liɣiri bɔbu ka tiri ma, liɣiri fiila ka ti tiri ma. O mi ka ka ŋmaa ka ti ti la. Nyama, nyama ka paɣa maa gbuni. N bɔri girl ŋun mali bombaraba, o zaŋli na ka niŋ li dɔraba, ŋun mali shape, chara cha ka niŋ li dɔraba ni n gabiga. A nyɛla paɣa shɛm, yɛ yiŋga ka m paɣa. Ti yɛli ti ti noli bi dirita ka a gba noli bi dirita ka. Ma a na shishira ma ka ŋun kaara a lan ʒini a ka ti ma. To ba ŋɔ a bi viɛla m-bala. Amaa nyɛ alaamishi, alizumba, zuŋɔ asibiri ŋun bɔŋɔ dina ŋɔ. Bɛ paɣaba ata maa ban bi chaŋ. A ku ʒiya ŋɔ nyɛma a ni bɛ ʒiya shɛm. Daŋ viɛla ni daŋ suma bɛ daa bɔrila man daŋ viɛla ka n chɛ ba ka kana ti kuli nyɛ n doli biɛɣubiɛɣu ŋɔ ka a ti ʒiya ni a piigi n zuɣu. Ashee din ku baai o poli ni, Ibu mi din kari o tuma ŋɔ ni, dini ka bɛ daa na mali walisira ka o ti lahi chaŋ ʒi ŋmampiri paɣa kuna. Daa zalibu dali ka bɛ booni di yuli ŋmampiri paɣa sheebuna dali, ka ti daa baŋ ni ti waa ŋɔ ku wo ni aliheri. Ka kpa paɣa so ŋun muha ka mali gbina. Ma di nyɛ feeling gba feeling gaari. Naawuni ni bo si ŋuni. A nyɛ baaji ŋɔ silimiin tiŋ ka bɛ daa ti ma li maa. Ya ŋɔ mi yi ku su vali, ban goori ya goorimi ka ban zori sula. Di zuɣu man mi na ku va vali ya so ti su. N nyɛ kurim bia ka nyiri nyina o maa. Gɔhim la man ya kpari shɛli m baŋ ni chinchini mɔni chinchini ni dundɔŋ ni ka ka yina. Man nyini chaŋ zuŋɔ na. Yuŋ ŋɔ ŋun bɔŋɔ bi yiri chani shɛli polo. Haki, yɛlimi ni a je o ka zaɣis o ka nya binshɛɣu din yɛn niŋ. Nyini m bi bɔra. A bo. Dunianim yɛli ni bɛ woligi ti, ka Naawuni mi bi woligi ti. Zuɣusaa ni tiŋ nim laɣindi wula, Ibu ŋmampiri paɣa 1 and 2. Di zaɣ boli maa be labzɔri sitɔɣu ba dansi ni alahiʒi abila chairman yiŋla ni ami ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Ibu ŋmampiri paɣa 1 and 2.